Inatsisartunut, kommunalbestyrelsinut, nunaqarfinni aqutsisunut taamatullu ilagiit sinniisaannut qinersinissamut 18-ilereersimasuusariaqarpoq. 16-inilli ukioqalernermiit qinersisoqarsinnaanngornissaa Inuit Ataqatigiinniit maanna siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu pillugu suleqaterput Sivert Olsen maannakkut Inatsisartut ataatsimiittarfianiippoq. Siiva, siunnersuut ilaasortanut qaqinneqareerpa? Aap, siunnersuut Inatsisartunut qaqinneqareerpoq, kisianni maani inersuarmi suli oqaluuserineqanngilaq, tassami Inatsisartut ataatsimiillutik aallartissapput aatsaat septembarip 25-ani. Siunnersuutigineqartorlu novembarip pingajuani siullermeerneqaqqaartussaassalluni. Maani Inatsisartuni ilaasortat 31-usuni maannakkut inuusunnersaalluni ilaasortaavoq Ineri Kielsen, Siumut. Taanna siorna novembarimi 21-innarni ukioqarluni qinigaavoq. Qinersinnaatitaanermut ukiorititap 18-ininngaanniit 16-inut appartinneqarnissaanut inuusuttut qanoq isumaqarnersut atagu tusaqqaalaariartigu. Inatsisartuni ilaasortaq Ilimanngiu Bianco, Inuit Ataqatigiit, maani inersuarmi isersimaqatigaara. Ilimanngiu, qinersinnaatitaasut ukiui 18-iniit 16-inut appartinneqarnissaanut Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigaarsi. Sooruna? Tassa taama oqartussaaqataanera ineriartortillugu taavalu misilittakkat nunanilu allani misissuinerit takutimmasuk inuusuttut piareeriartuaartut peqataanerulernissaannut. Uagullu isumaqarluta peqataanerulernikkut aamma akisussaaqataaneq taanna annertusiartorsinnaasoq, taamaattumik siunnersuut una sassartipparput. Sumut iluaqutaassava? Tassa akisussaaqataaneq eqqaareekkattut taavalu inuusuttut peqataajumassusaat annertusiartortikkumallugu taanna taavalu oqartussaaqataanermi qanoq misilittakkat immaqa annertusiartortillugit ingerlallualernerusinnaagatta, qinersisarnerit eqqarsaatigalugit ilaa massakkut qinersisarnerit annikipput, tassuunalu immaqa annertusiartorsinnaanera takorloorlutigu uagut. 16-inik ukioqalernerup nalaani tassa inuttut sunneruminarseruttulertarpugut, taavalu aamma suli inerivisimaneq ajorpugut. Tamanna aarleqqutigineqarsinnaanngila? Uagut taamatut isumaqanngilagut. Inerisimajartorneq ullutsinni atuuppoq, aamma inuusuttut isumaat ersarissiartortut malunnartorujussuuvoq, taavalu ilinniartut sulisartullu inuusussiartuinnarlutik, taanna immaqa ernumanaataasajunnarsinngilaq. Siunnersuut akuerineqassagaluarpat, tassami aappaagu aatsaat taasissutigineqartussaassaaq, kisianni matumani inersuarmi nunatta naalakkersuinikkut aqunneqarnera inuusuppallaanik aqunneqalissappat, tamanna aarleqqutigineqarsinnaannginnerluni? Tassa siunnersuut una eqqartorneqarnerani tamakku aamma eqqartugassat ilagissajunnarsivai, kisianni takorloornanngilaq inuusuttut peqataalerulerneraatigut utoqqasaat puigorneqarnissaat. Taakkumi misilittagaqarluarput taavalu qullersaat ilaanniittuarlutik naalakkersuinikkut aaqqissuussinermi. Ilimanngiu Bianco, Inuit Ataqatigiit, qujanaq apersorsinnaagakkit.